Amen. Halleluja. Masih agak ngos-ngosan karena Ik moet even op mijn adem in controle houden waarom Pastor Dios heeft ons getraind deze avond. kayaknya mesti lebih lagi nanti ya. Dus eigenlijk moeten wij nog meer doen deze avond. Halleluja. Baiklah Bapak Ibu, saudara yang Dus broeder en zuster, dalam 3 hari ini dus in deze 3 dagen saya ingin menyampaikan sesuatu hal yang sangat-sangat amat penting. halleluja. Ik wil graag iets doorgeven die heel belangrijk is. Karena saya ditodong Pastor Dios suruh bicara di tengah keluarga 3 kali berturut-turut. Jadi saya gedor surga juga 3 kali berturut-turut. Halleluja. Dus Pastor Dios kwam bij mij met 3 dagen. Dus 3 sessies die ik moet geven. Dus wat ik doe, ik heb ook hard geklopt bij de hemel 3 keer sessie. Jadi akhirnya surga juga bukakan 3 kali sesi Halleluja. berturut-turut. Dus buat uiteindelijk de saudara. poort van de hemel is open en ik kan 3 sessies ontvangen voor de soldaten hier. Ya, ini akan menuntun kita sebagai murid-murid Tuhan Yesus Kristus untuk berjalan di dalam langkah-langkah yang Ia ingin kehendaki agar kita lalui. Amen. Dus deze zullen ons leiden om stappen te nemen waar God eigenlijk wil dat wij daar zijn. Nah, ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan yang akan menolong kita untuk perjalanan kita tahun depan. Halleluja. Dus ik wil bepaalde dingen doorgeven die ons zullen helpen voor onze wandeling volgend jaar. Saya yakin ini sangat-sangat penting karena ini akan menolong bagaimana kita menghadapi setiap masalah persoalan dalam kehidupan kita. Yang mana kita tahu bahwa persoalan adalah Een kans. Kesempatan. kesempatan untuk apa? Naik level. Naik Jangan level, malu-malu. come on. Halleluja. Ik moest vertalen, hoe was het weer? Dus ik weet zeker, ik ben van overtuigd dat deze dingen zullen ons manier van denken eigenlijk veranderen om problemen, onprettige situaties volgend jaar met andere ogen te zien. Waarom? Omdat problemen en onprettige situaties zijn kansen om naar hogere niveau te komen. Halleluja, nou komt pasti, amen. Di dalam pemuridan kita semua sudah belajar bagaimana kita menghadapi banyaknya persoalan yang semuanya adalah seharusnya kita mengerti itu adalah ujian untuk kita naik level rohani. Amen. In discipelschap training hebben wij geleerd om anders te zien naar onze problemen. Dus ieder discipel, ik hoop dat jullie begrijpen dat elk probleem is eigenlijk een kans om naar andere level of niveau te komen. Ada yang akan kita lalui lagi tahun depan karena hari-hari akan semakin sulit. Dus de Bijbel heeft ons verteld dat de dagen zullen slechter worden. Dus niet beter, maar slechter. En daarom zijn ook nieuwe problemen of nieuwe onprettige situaties die wij zullen meemaken volgend jaar. Kalau kita tahu bahwa keadaan semakin sulit berarti iblis bekerja lebih kencang lagi. Halleluja. Dus als wij weten dat de Bijbel vertelt ons dat de tijd gaat slechter worden, dus betekent dat de vijand harder gaat werken. Kalau kita tahu bahwa iblis lebih kencang lagi kerjanya, kita harus dapat impartasi power dari surga yang lebih lagi untuk ngebom perbuatan-perbuatan iblis. Amen. Dus als wij weten dat de vijand harder gaat werken, dus hoe is met ons? Dus wij moeten nog harder of grotere impartatie krijgen van de kracht van de hemel om hun tegen te houden. Saya setiap kali bertanya kepada Tuhan bagaimana cara menolong murid-murid ini yang bolak-balik jatuh bangun. Jatuh bangun. Bagaimana supaya kita semua berkemenangan. Kalau kita ini segini saja, kita ini raksasa-raksasa rohani, kita bisa gempur kubu iblis. Dus elke keer in mijn gebed heb ik God gevraagd, hoe kan ik de discipelen helpen die eigenlijk leven in up en down, weer vallen en opstaan. Dus hoe, terwijl wij zijn eigenlijk geestelijke reuzen,
Wij zijn geestelijke reuzen. Eigenlijk, als wij dit begrijpen, zelf met deze kleine groep, kunnen wij eigenlijk de hel bombarderen. Amin. Nah, malam hari ini saya akan bicara, kalau waktunya tidak cukup saya akan potong setengah. Tapi kalau waktunya cukup saya akan teruskan. Dan saya berusaha untuk 1 poin ini saja untuk selesai malam hari ini. Dus ik wil graag eigenlijk deze avond 1 punt eigenlijk brengen. Ik hoop dat de tijd genoeg is. Anders moet ik helaas de helft doen. Maar ik hoop dat wij klaar zijn met 1 punt deze avond. Malam hari ini kita akan bahas seseorang yang luar biasa yang bernama Mordekai. Halleluja. Dus deze avond wij gaan praten over een geweldige man, Mordekai. Mordekai ini saya jarang mendengar kisah khotbah mengenai beliau. Yang saya dengar selalu Esther dan Daniel, Yusuf dan yang lain yang luar biasa. Tapi ada seorang yang luar biasa di sini yang Tuhan mau agar kita mendapat tuntunan melalui kehidupannya untuk hari-hari ke depan. Heel weinig hoor ik een preek over Mordekai. Wat ik vaak horen, of wij dan ook, over Esther, over zoveel mannen van God in de Bijbel. Maar juist Mordekai over Mordekai leven willen wij deze avond leren. Nah, Mordekai ini mungkin saudara semua sudah tahu kisahnya, bukan? Ada yang tidak tahu? Iedereen weet over het verhaal van Mordekai? Amen. Semua sudah tahu ya? Iedereen weet. Jadi saya tidak perlu untuk mengupas jauh-jauh karena saudara semua sudah tahu kisah mengenai orang ini. Dus ik hoef niet te diep in de Bijbel gaan, omdat wij kennen over zijn verhaal. Saya akan bicara bagaimana kita ini di dalam kehidupan akan selalu menghadapi situasi yang membuat kita kompromi. Dus wat ik wil over praten deze avond, dat in dit leven, wij zullen heel veel eigenlijk situaties tegenkomen die maken dat wij compromis gaan sluiten. Tetapi saudara-saudara yang sudah masuk di dalam kelas-kelas pemuridan, kalau saudara sudah sampai ke bab yang namanya stand alone. Dus voor discipelen die de sessie van stand alone hebben gekregen. Bab berapa? Bab berapa? Yes. Welke hoofdstuk berapa? Is dat? Ada yang 5, ada yang... Berapa? 5, ada yang berapa tadi? 5, ada yang lain? 4, ada yang lain lagi? Ada yang jawab lain? Yang salah saya strap. Ya, coba tanya gurunya. Fasilitatornya mana? Fasilitator. Welke hoofdstuk? Bab berapa? Ya, Ibu Herlin. Bab 4 pelajaran kelima. Iya, baik. Yang menjawab salah tadi bagaimana? Siapa? Angkat tangan. Wie verkeerd antwoordje geven? Boleh lari dulu 1 lingkaran. Jullie kunnen 1 rondje rennen. Ayo, pasukan. Soldaat. Yuk, lari. Lari. Yuk. Applaus voor deze soldaten. Yuk. Halleluja. Sana puter. Niet de helft, hè? All right. Good. Rustig. Itu dia. Nanti selamanya akan ingat. Dus wat is de bedoeling? Ze zullen nooit meer vergeten. En dat is hun winst. En de rest die dat niet doen, jullie gaan we vergeten, maar voor hun is een bijzonder. Dan akan sangat diberkati dengan firman malam hari ini. En jullie zullen speciale zegen ontvangen van het woord deze avond. Ya. Di dalam kisah kita malam hari ini ada seseorang yang menurut mereka adalah seorang yang luar biasa yang bernama Haman. Dia diangkat tinggi-tinggi kedudukannya, mendapatkan kebesaran, keagungan, nomor 2 di istana Raja Ahasveros. Dus deze avond,
Dus deze avond zullen wij nog een persoon, geweldige persoon eigenlijk, over deze persoon praten. Dat is Haman. Jullie weten, ze denken en ze zien dat Haman een geweldige persoon is. Ze hebben Haman opgericht tot een geweldige leider daar in de koninkrijk. Haman ini mulai disembah oleh semua orang. En mensen begonnen Haman eigenlijk te aanbidden. Tetapi ada seorang yang tidak mau menyembah, yaitu bernama Mordekai. En er was een persoon, Mordecai, hij weigert om andere God, om Haman te aanbidden. Mordekai memiliki satu tradisi di mana dia hanya menyembah Tuhan saja. En Mordecai heeft eigenlijk een levensstijl als een gedachte of manier van leven. Hij wil alleen maar zijn God aanbidden. Kita akan belajar bagaimana dia secara bertubi-tubi diuji dengan ujian kompromi. Dus wij zullen zien deze avond dat Mordecai zijn zoveel keren getoetst voor zijn trouw. Voor God. Saya tidak tahu bagaimana keadaan saudara di tempat pekerjaan saudara, tetapi saudara saya yakin akan diperhadapkan dengan banyak compromising situations. Amen. Dus ik weet niet hoe de situatie van u deze avond of deze dagen, maar ik weet zeker dat wij zijn ook geconfronteerd door problemen, situaties, waar eigenlijk de keuze die wij moeten maken, zullen wij compromis sluiten of wij kiezen voor de waarheid. Rupanya kita tahu bahwa hal satu ini yang menjatuhkan integritas kita ini atau meninggikan hidup kita, ini membuat satu bridge yang sangat luas lebar. Yaitu jikalau dia jatuh dalam kompromi situasi, dia akan turun sejatuh-jatuhnya dan hancur dengan seluruh bangsanya. Dus vergeet niet, één keer compromis sluiten betekent een diepe val. Voor wie dan ook. En deze avond is voor Mordecai als hij koos, maar hij heeft niet gedaan. Als hij koos voor compromis sluiten, dan voor hem is een diepe val. Tetapi sebaliknya, saat Mordecai stand alone di antara semua orang yang berkompromi, maka dia ditinggikan setinggi-tingginya. Dus Mordecai koos om in de waarheid eigenlijk te staan. Hij weigerde om Haman te aanbidden. En wat hij kreeg is eigenlijk juist dat God hem opricht tot de hoogste plaats. Sekarang pertanyaan saya kepada saudara-saudara semua, baik orang Kristen, baik murid, baik pendeta, baik hamba Tuhan, baik ada di sekuler. Mijn vraag deze avond voor iedereen, of jullie discipelen zijn deze avond of gasten, voor de voorgangers, voor wie dan ook. Bagaimana saat saudara diperhadapkan dengan sesuatu yang semua orang melakukannya dengan kompromi? Wat is uw reactie op het moment een situatie bij u komt en iedereen doet dat, maar u weet dat is niet van God? Wat zal uw reactie zijn? Ini menjadi pertanyaan saya akhir-akhir ini di dalam hati saya. En dit wordt mijn vraag deze laatste dagen in mijn hart. Apakah saya yang pertama dituntut nantinya untuk menghadapi situasi yang sangat sulit di mana saya harus dipepet sampai pojok dan terus-menerus dan membuat saya hampir menyerah. Dus deze vraag stel ik als eerste aan mijzelf. Ik vraag mijzelf hoe als ik een situatie tegenkom waar iedereen eigenlijk doet, maar ik weet dat is niet van God. Hoe zou ik dan reageren? Vooral volgend jaar. Dat ik word zeker geduwd helemaal in de hoek. Dat ik niet meer kan ademen. Wat zou ik dan doen? Apa bedanya saya dari orang Kristen lainnya? Apa bedanya saya dari para pemimpin lainnya dalam keadaan-keadaan yang sangat terjepit? Wat is verschil tussen mij en andere christenen of andere dienaren van God op het moment dat wij in de onprettige situatie terechtkomen? Saat saya banyak merenungkan hal-hal ini, saya berpikir apakah Tuhan ini mau
menempatkan saya kepada situasi yang seperti ini dan membuat saya berjaga-jaga. Dus ik vraag mijzelf af, waarom komen deze gedachten, Heer? Wilt u mij onderwijzen dat ik echt paraat sta, dat ik mijzelf eigenlijk, klaar maak voor deze situatie? Dan kemungkinan, karena ini sangat bergolak di hati saya, kemungkinan jerat kompromi ini akan sangat berat dan besar sekali. Sehingga Tuhan memunculkan ini kisah mengenai Mordekai. En dus deze gevoelens borrelen zo erg in mijn hart. Dus ik weet zeker dat God heeft een doel om deze gevoelens te geven. En daarom komt het verhaal Mordekai naar boven deze avond. Tetapi melalui kisah Mordekai ini saya sudah tahu jalan keluarnya, saya sudah tahu kemuliaan apa yang akan saya terima jikalau saya masuk dalam pencobaan ini. Dus door het verhaal of gebeurtenis van Mordekai, ik weet welke tegenslagen zal ik krijgen, maar ook welke beloning of loon zal ik krijgen daarna. Tetapi saya harus bertumpu kepada firman Tuhan, mempercayai anugerah Tuhan yang Tuhan berikan kepada saya, dan saya harus stand alone. Maar wat ik moet doen is dat ik houd mijzelf vast aan de genade die God mij geeft en zijn momenten, ik weet waar ik eigenlijk alleen moet staan. Saya tidak tahu apakah di dalam kehidupan saudara ujian-ujian yang sama mengenai kompromi ini adalah suatu patron yang sudah terbiasa saudara lewati. Sehingga saudara tahu, ini adalah ujian, saya tahu saya harus melewatinya. Dus ik weet het niet hoe wij eigenlijk deze dingen zien. De onprettige situatie of compromis waar wij eigenlijk een keuze moeten maken om compromis te sluiten of niet. Ik weet niet hoe jullie dat zien in deze gebied. Of jullie zien, ik ken dit. Dit is een patroon en ik moet gewoon eroverheen gaan. Kalau saudara sebagai murid, tentunya saudara sudah mulai memiliki goal-goal dan saudara mengerti hal-hal apa yang membuat saudara tiap kali jatuh di dalam lubang yang sama. Dus als discipelen, ik weet zeker, jullie weten precies in welk gebied zijn wij zwak. En elke keer falen wij daar. Dus dan maken jullie ook een goal om dat niet, zodat wij niet meer vallen in dezelfde val. Jikalau saudara dari hari ke hari sampai tahun ke tahun masih saja jatuh di dalam ujian-ujian yang sama, bagaimana Tuhan akan percayakan kepada saudara ujian yang lebih besar untuk membawa saudara dan menaikkan saudara setinggi-tingginya seperti Mordekai. Dus als wij kijken in ons leven, naar ons leven kijken, wij vallen, stel als wij vallen elke keer op dezelfde val, terwijl dat moet eigenlijk al voorbij zijn, hoe kan God ons grotere uitdaging toevertrouwt aan ons om naar grotere niveau te gaan? Tahukah saudara bahwa saat saudara diuji oleh iblis dalam dari semua ujian ini, saudara dipersiapkan untuk sesuatu yang besar. Weet u dat? Op het moment de vijand komt met een verzoeking bij ons, is eigenlijk, andere kant is eigenlijk een krans of cadeau voor ons. Tahukah saudara bahwa keputusan saudara adalah penting bagi sorga? Dus weet u dat al onze beslissing, is heel belangrijk voor de hemel. Kalau saudara tahu bahwa saudara sangat penting bagi sorga, saudara akan bertahan mengikuti jalan-jalan sorga. Dus als u weet dat u heel belangrijk is voor de hemel, u zal standvastig blijven in het patroon of in de route van de hemel. Jikalau saya tahu bahwa saya ini diuji dengan ujian yang berat, yang saya tahu bahwa jikalau saya mampu lulus melewatinya, maka saya akan berikan kemuliaan kepada Tuhan. Dus als ik weet dat hoe zwaar ook de probleem of de situatie, de toets die ik krijg in dit leven, ik zal standvastig blijven omdat ik weet, als ik slaag, dat is dan de eer tot de hemel, voor de hemel.
maka saya akan sungguh-sungguh bertahan untuk tidak kompromi dalam keadaan situasi apapun sekalipun saya harus mati. Als ik dat echt begrijp, ik zal standvastig blijven. Ook kost het mijn dood. Saya mau supaya saudara memikirkan hal ini. Jikalau yang dituntut adalah nyawa, apa yang harus saudara lakukan? Ik wil graag dat wij deze avond diep gaan overpeinzen. Stel als dat zover is. Stel dat de toets kost uw ziel. Wat zou u dan doen? Kalau kita melihat patron dari apa yang terjadi pada Mordekai ini, pegawai-pegawai istana sudah memberitahukan kepada Mordekai setiap hari dari hari ke hari, cobalah kamu sembahlah, kamu sujudlah, kan hanya waktu dia lewat, waktu Haman lewat, ayolah berhari-hari. Nah, kesempatan ini berhari-hari adalah kesempatan untuk kita mempertimbangkan apakah kita akan ngikutin atau kita tetap bertahan. Dus als wij kijken naar de strijd van Mordecai, dan kijken wij terug hoe hij dagelijks eigenlijk werd getoetst. De medewerker van het paleis, van koninkrijk, zeggen tegen hem, waarom doe jij zo moeilijk? Het is toch alleen op het moment dat Haman langskomt, je hoeft niet de hele dag te aanbidden, hem te aanbidden. Alleen als hij langskomt, de eerste dag, dag aan dag, dan kom jij tot een punt van, ja, waarom? Moeilijk. Misschien 1 seconde, 2 seconden, alleen dat. Dan worden wij eigenlijk geconfronteerd met die gedachte. Apakah saudara gentar terhadap ancaman? Zou u bang zijn voor de consequenties? Ancaman yang dilontarkan kepada Mordekai ini tidak main-main karena ini menyangkut nyawanya dan nyawa seluruh bangsanya. De consequenties die Haman eigenlijk krijgt is, als hij dat niet doet, Mordecai moet dan sterven, niet alleen hij, maar ook zijn volk. Saya menyadari saya sebagai seorang yang dipercaya Tuhan untuk memimpin banyaknya murid di seluruh dunia. Saya tahu kalau saya kompromi itu adalah ancaman buat saya dan seluruh murid-murid yang lain akan kena kehancuran dari jerat iblis. Zo zie ik precies hetzelfde met mijn leven. God heeft mij toevertrouwd zoveel discipelen wereldwijd. Als ik 1 compromis gaan sluiten, is betekent een diepe val niet alleen voor mij, maar voor alle discipelen onder mij. Jangan pikir karena saudara tidak berdiri di mimbar, kemudian saudara berpikir bahwa jikalau saudara berkompromi, itu tidak berpengaruh bagi siapa-siapa. Dus denk niet, net als zo, ik sta toch niet aan de kansel, dus als ik compromis sluit, dan het is alleen voor mij. Maar het is niet zo. Kita belajar bagaimana seseorang yang bernama Akan waktu dia mencuri, waktu tidak boleh dibilang bahwa tidak boleh ambil jarahan apapun, dia mencuri, tidak hanya dia yang mati tetapi seluruh keluarganya pun mati. Dus wij kennen het verhaal ook van Akan. Dus hem werd gezegd dat hij mocht niet dingen pakken van de vijand. Maar toch deed hij dat. En wat is de consequentie? Hij is dood en ook zijn gezin. Kita juga dengar banyak bagaimana pejabat-pejabat mereka yang selingkuh, main perempuan, mereka pikir dosanya mereka tanggung sendiri. Tetapi waktu mereka kedapatan melakukan zina, lalu mereka diekspos seluruh keluarganya dan dia semuanya jadi malu. Bahkan kalau dia duduk di DPR, semua DPR pun tercoreng, seluruh negara pun tercoreng. Dus kijk naar grote leiders hier in de wereld. Als bijvoorbeeld 1 leider pleegt een overspel. En als dat betrapt en wordt eigenlijk geopenbaard, niet alleen hij voelt de schaamte, maar ook zijn gezin, zijn werknemer, zijn bedrijf. Misschien als dat een president is, het hele land komt in de schade. Waktu pemimpin mahkamah di Indonesia yang tertinggi yang menentukan suatu keputusan di Indonesia itu jatuh, maka nama Indonesia pun tercoreng.
Dus Indonesië had ook ooit meegemaakt, de hoogste leider eigenlijk in Indonesië had een fout begaan. Dus op dat moment de naam land Indonesië is ook beschadigd. Nah, sekarang kita kembali kepada scenery bagaimana Haman ini akhirnya dia membuat suatu rancangan ancaman kepada Mordekai. Dus wij gaan terug naar het verhaal van Haman. Hoe Haman een strategie bedacht om Mordekai eigenlijk te laten vallen. Di dalam Esther 3 ayat 8 sampai 9 saya minta dibacakan. Esther 3 gaan we openen. 8 sampai 9. 8 en 9. Ik lees vanuit Nieuwe Bijbelvertaling. Esther 3, 8 en 9. Daarna zei Haman tegen koning Ahasveros: er is een bepaald volk dat over alle provincies van uw rijk verspreid leeft. En te midden van andere volken zijn eigen leven leidt. Hun wetten verschillen van die van alle andere volken. En aan de wetten van de koning houden ze zich niet. De koning is er niet bij gebaat hen maar rustig hun gang te laten gaan. 9. Als het de koning goed dunkt, laat er dan een bevel of schrift worden gesteld dat ze moeten worden uitgeroeid. Dan zal ik 10.000 talent zilver afdragen aan de ambtenaren die de koninklijke schatkist beheren. Haman mulai mengajukan rencana jahatnya kepada otoritas tertinggi dan disetujui. Haman begon zijn mooie plan volgens zijn gedachten te geven aan de leiders. Dia juga memberikan uang besar sebagai jaminan keinginan kejahatannya. Dus hij gaf ook heel veel geld als een zekerheid voor zijn plan. Selalu kejahatan disertai dengan manipulasi. Kwade dingen zullen altijd gepaard zijn met manipulatie. Nanti saudara saat diperhadapkan dengan situasi yang membuat saudara kompromi, saudara rasa sesak hati, saudara rasa jengkel sekali. Karena merupakan semuanya tindakan kejahatan yang disatukan. Dus als u dit heeft ooit ervaard en u koos voor de compromis, u zult deze gevoelens ook ervaren. Voelt echt schuldgevoelens, benauwd, die en dat wil de vijand. Pada waktu tempat training kami dikepung oleh massa dan oleh kepala desa, oleh polisi, oleh intel, oleh orang-orang ini, rasanya hati saya juga sesak sekali, semuanya ikut gentar. Dus ik had deze situatie meegemaakt met mijn discipelen in Jakarta. Dus Pastor Magdalene had nou een nieuwe plaats in Jakarta, waar eigenlijk de moslimen wonen. Dus ze had meegemaakt in deze nieuwe gebouw, dat heel veel mensen, dus deze gebouw waren omringd met zoveel mensen zelf, de leiders van volk en dan politie, van alles. Nah, di sini bahkan raja ini sudah sampai pemerintah tertinggi, raja memberikan cincin meterai untuk menyegel kejahatan yang akan Haman lakukan kepada Mordekai. Tot zover dat de koning gaf zijn ring als een zegel voor de plan van Haman. Jadi jikalau itu sudah terjadi, maka keputusannya tidak pernah bisa dicabut lagi. Het is bijna. Dus als dat zover is dat de ring eigenlijk gegeven, dan wat hij beslist kan niet meer veranderd worden. Bagaimana jikalau kita diperhadapkan kepada situasi yang nampaknya sudahlah besok kita pasti mati. Dus hoe zullen wij ook reageren in deze situatie wat wij denken, ja, er is geen hoop meer. Morgen, we gaan dood. Kita seringkali beralasan, oh bagaimana ya, kan Tuhan tahu. En dan zoveel redenen of gedachten komen dan in ons hoofd. Ja, hoe hè? Want God weet toch wat ik nou meemaak. Nanti kalau saya harus ikutin perintah bos yang seperti itu, nanti kalau saya tidak ikuti perintah, nanti bagaimana dengan masa depan saya? Kan masih ada anak-anak saya, keluarga saya, bill yang harus dibayar dan sebagainya. En hoe dan? God weet toch mijn positie als ik niet meedoe wat de baas
of collega misschien, ik heb toch nog kinderen, ik moet nog zoveel rekeningen betalen. Kita seringkali mengajukan alasan yang sangat tepat untuk berkompromi. Vaak geven wij eigenlijk de reden die geweldig zijn, die lijkt wel op dat dat pas voor compromis te sluiten. Kita memberikan alasan buat semua orang, tetapi kita menyangkal hati nurani kita. Wij geven zoveel advies naar anderen, maar eigenlijk wij verloochenen de inhoud van ons hart. Kita lupa bahwa ada saksi-saksi awan yang memperhatikan kita. Wij zijn vergeten dat er zijn getuigen die naar ons kijken. Kita lupa bahwa ada Tuhan dan setan yang sedang menilai kita jadi juri. Wij zijn vergeten dat er zijn God, maar ook vijand, de duivel, die wacht welke beslissing eigenlijk zal ik nemen. Lebih jauh lagi akhirnya Haman ini membuat surat dengan cincin meterai raja dan itu langsung disebarkan oleh pelari pesuruh cepat. Dus zover de strategie of de kwaad dingen van Haman. Hij maakt een brief met een zegel van de ring van de koning en hij stuurt iemand zo snel om dat te verspreiden in het koninkrijk. Hari kematian sudah ditetapkan. Dus wat betekent dat? Dat de dag van de dood voor het volk is bepaald. Apakah Haman akan turun banding? Apakah dia akan menyerah? Apakah dia tetap bertahan? Zal Haman dan blijven in zijn positie of achteruit of zal hij gewoon verder gaan? Dia melolong, dia berkabung, dia menangis. Mordekai. Dus terug, het was geen Haman, dus Mordekai dus op die avond. Mordekai, dus de keuze is aan hem. Dus hij weet, morgen is de dag voor de dood van mijn volk. Wat zou dan Mordekai doen? Verder gaan om niet Haman te aanbidden of toch compromis sluiten vanwege om het volk te redden. Dia tidak menerima pengasihan dari sang ratu. Dia punya tujuan. Hij had geen medelijden van de koningen. Hij had een missie alleen. Ratu ingin menghibur dia, ingin mengganti jubahnya dengan jubah sukacita, tetapi dia menolak itu karena dia punya satu tujuan. De koningin gaf hem een kleed om zijn rouwkleed te vervangen, maar hij weigerde. Waarom? Hij had een missie. Bagaimana dengan kita semua saat kita Hoe zit dat dihadapkan dengan met ons? kompromi? Als wij in deze situatie staan, zullen wij toch compromis sluiten? Apakah saudara berani stand alone apapun juga ancamannya? Durf u om alleen te staan? Maakt niet uit welke consequentie wordt dan gegeven. Sedekat apapun hari kematian itu, Hoe dichterbij ook de dood die wij zullen onder ogen zien. Mordekai dia tahu akan ada pertolongan dari Tuhan. Mordekai wist, zijn God kom met hulp. Saat itu dia menyuruh Esther untuk berdiri di hadapan raja, sekalipun harus Esther pun mati, matilah. Tetapi pertolongan pasti akan datang. Op dat moment Mordekai vroeg Esther om bij de koning te gaan. En dat kon ook de dood voor Esther werden. Maar dood voor de waarheid. Saat Esther tidak siap dan mengajukan alasan yang tepat lagi, Dus Esther kwam weer met redenen voor hem. Een geweldige reden. Mordekai berkata, baik, kalau kamu tidak mau maju, Tuhan punya stok untuk nolong kami. Mordekai zei tegen Esther, als je toch niet wil. God heeft genoeg voorraad om ons te helpen. Jadi dia percaya bahwa pertolongan pasti akan datang. Dus Mordekai gelooft echt 100% dat de hulp van God komt. Saudara harus mempercayai saat saudara berdiri sendiri bahwa saudara stand alone, pertolongan pasti datang sedekat apapun kematian saudara. Dus wij moeten zo overtuigen
om God te geloven dat Hij komt, hoe dichterbij ook de dood komt. Itu adalah iman yang besar. En dat noemen wij heel groot geloof. Saudara harus membangkitkan iman saudara di saat situasi yang tersulit apapun. Wij moeten ons geloof opwekken in de moeilijkste situatie in ons leven. Rupanya di dalam peristiwa yang sangat mendekati kematian ini ada sisipan peristiwa yang luar biasa. Dus het blijkt in deze dagen, eigenlijk donkere dagen, er is een dag waar God eigenlijk wil gebruiken. Rupanya Tuhan ini tidak pernah lupa dengan setiap kebaikan yang dilakukan oleh kita. Dus het blijkt dat God nooit vergeet met goede dingen die wij doen in dit leven. Ada upah tertunda yang tidak diberikan kepada manusia pada waktunya, tetapi diberikan oleh Tuhan tepat waktu. Er is een loon die God zogenaamd tegenhoudt. Dus niet op dezelfde moment waar wij goede dingen eigenlijk doen. Maar God heeft dat tegengehouden om die loon te geven tot de juiste tijd waar Hij wil geven. Suatu hari Mordekai ini mendengarkan persekongkolan dua pegawai raja yang akan membunuh raja. Tetapi kemudian waktu dia mendengarkan itu dia sampaikan kepada Esther dan Esther menyampaikannya kepada raja atas nama Mordekai. Dan akhirnya benar setelah diselidiki ternyata dua orang itu memang berusaha untuk membunuh raja. Dan akhirnya mereka dibunuh. Dus wij weten het verhaal. Op één dag, Mordekai hoorde een gesprek van twee mensen die eigenlijk een planning hadden gemaakt om de koning te vermoorden. En deze gebeurtenis had Mordekai aan de koning verteld en dat werd geschreven, bewaard in de koninklijke boek. Pada saat itu Mordekai sama sekali tidak mendapatkan hadiah apapun. Dus op dat moment, Mordekai krijgt geen beloning. Kita seringkali nuntut upah. Wat wij doen, wij eisen de loon precies op dat moment. Heer, ik heb dit gedaan. Sedikit saja kerja, sedikit saja lebih waktu, kita nuntut uang lembur. Dus ook op het werk, klein beetje meer dingen doen die niet behoort tot ons werk of meer tijd besteden, dan vragen wij aan de baas meer salaris. Kita sangat hitungan sama bos kita di tempat pekerjaan. Selalu pikiran kita uang terus. Dus op het werk, we zijn zo, ja, hoe moet ik zeggen? Dat wij gaan niet klein beetje meer doen zonder dat onze baas terugbetalen. Dus dat doen wij op ons werk. Kita tunjukkan di hadapan bos bahwa kita yang melakukan itu, kita yang membuat ide itu, kita yang merencanakan, kita yang sudah jalan ke sana, kita capek. Dus wij laten zien aan onze baas expres, ik heb dat gedaan baas, ik heb dit eigenlijk gepland, ik heb dit en ik ben nou moe. Hanya karena apa? Uang. Waarom? De gedachten van geld. Tiap kali Heers yang kita in onze tuntut di gedachten. kepala kita, duit lagi. Elke keer in alles wat wij doen, dan hier alleen maar geld. Kita belajar bagaimana Mordekai menyelamatkan nyawa raja, dia diam saja. En wij hebben geleerd van Mordekai deze avond. Toen hij de gesprek van deze twee mannen heeft doorgegeven aan de koning. Hij kreeg niks. Saudara, Tuhan gak pernah lupa. Mijn broeder en zuster, God vergeet geen één dag van ons allen. Upah yang tertunda Tuhan berikan dengan luar biasa dengan cara Tuhan. De loon die tegengehouden door God, zal Hij geven op zijn tijd, een juiste tijd. Amen. Di dalam Esther 8, Esther 8. akhirnya kita tahu bahwa setelah Mordekai ini stand alone sedemikian rupa, pertolongan datang lewat cara Ratu Esther berani menghadap kepada raja. Dus toen Mordecai koos om alleen te staan in de waarheid, God hulp kwam door Esther.
Saudara tahu akhir kisahnya bagaimana Haman ini yang dengan kejahatannya sudah menyediakan tiang untuk menyulakan Mordekai ini, akhirnya Tuhan balikkan kejahatan itu dalam 1 malam saja. Dus wij kennen het verhaal. Haman, die een pilaar heeft voorbereid voor Mordecai, heeft God eigenlijk tegenovergestelde gemaakt. Dat uiteindelijk volgende dag, in 1 avond, heeft God alles ondersteboven gedaan. Dat Haman werd eigenlijk aan die pilaar gehangen. Di sini kita belajar bahwa sedekat apapun hari kematian kita, Tuhan selalu muncul di sana saat kita berdiri sendiri dan tidak berkompromi. Amen. Hier willen wij leren. Hoe dichterbij ook de dood komt. God komt op tijd. Saya melihat ini suatu peristiwa yang sangat luar biasa bahwa Tuhan itu memperhatikan kita. Ik zie in deze gebeurtenis hoe God eigenlijk zoveel liefde geeft aan ons. Tuhan berjaga-jaga saat kita juga berjaga-jaga. God waakt over ons op het moment dat wij ook waken. Saat hati kita ini sama dengan keinginan Tuhan yang di surga, maka Dia juga akan menjagai kita dengan penuh. Amen. Op het moment dat onze hart gepaard is met zijn wil, de hemel waakt over ons. Saat kita tidak takut terhadap nyawa kita, maka kita akan memperoleh lebih dari nyawa kita. Op het moment dat wij niet bang om onze ziel te verliezen, wij zullen juist krijgen. Saudara, bisakah saudara berpikir kalau Mordekai kompromi dari depan? Kunnen wij deze avond voorstellen? Stel dat Mordecai koos om compromis te sluiten in die gebeurtenis. Berapa banyak anak-anak Tuhan yang diperhadapkan dengan situasi yang sulit di dalam pekerjaan dan hidup mereka dan mereka kompromi. Deze situatie eigenlijk hebben wij meegemaakt dagelijks op het werk, op straat, overal. Gods kinderen. En ze kiezen om toch compromis te sluiten. Sejarah semuanya berantakan. Hidup jadi sulit. Keadaan semua tidak menjadi baik. Dan zal de geschiedenis van ons leven niet mooi zijn. Alles gaat verkeerd. Alles gaat fout. Akhirnya Tuhan berkata di dalam Roma 8 ayat 28. Dus uiteindelijk God zegt in Romeinen 8:28. Allah turut God doet bekerja medewerken di dalam in segala alles ten perkara goede voor ons. untuk mendatangkan kebaikan. Ten goede voor ons. Kebaikan itu didatangkan karena ada kesalahan dulu. Dus het goede komt omdat van tevoren was fout. Ya, dia baik, dia bisa mendatangkan kebaikan, tetapi seandainya kebaikan itu tidak harus didatangkan, tetapi sudah dengan sendirinya semuanya jadi baik. Dus eigenlijk moet het niet zo. Wij hoeven niet eerst fouten te doen en dan verwachten dat de goede toch komt. Dus eigenlijk wij moeten gewoon kiezen om altijd in goede dingen te wandelen. Seandainya semua anak-anak Tuhan mereka berdiri di tempat mereka saat mereka dicobai, maka betapa kalang kabutnya neraka. Dus stel dat alle Gods kinderen in deze plaats kies om alleen te staan, kost wat het kost. Hoe moet ik zeggen? Hoe bang of hoeveel angst zal de hel eigenlijk krijgen voor onze daad? Betapa luar biasanya pasukan sorga yang ada di bumi ini saat saudara berdiri untuk tidak kompromi. Hoe geweldig zullen zijn als de soldaten van de hemel kiezen hier op de aarde om te staan in de waarheid. Betapa luar biasanya kekuatan kita untuk menggebrak dunia ini bagi Kristus. Hoe geweldig zal onze kracht zijn als Gods soldaat om deze aarde eigenlijk te bombarderen voor Christus.
betapa luar biasanya semua resources di dunia ini yang diberikan kepada kita dan kita akan memegang kekuasaan di dunia ini. Hoe geweldig zullen zijn dat wij door deze daden eigenlijk de vertrouwen krijgen van grote leiders hier op de aarde. Coba akhir dari kisah Mordekai dalam Ester 8. Dus in Esther 8 dan zien wij het gevolg of de resultaat van zijn keuze, Mordecai. Sudah orang ini stand alone di dalam segala kesulitan yang dihadapi untuk menyerahkan nyawanya. Na de keuze om echt alleen te staan, zelf kost zijn ziel. Akhirnya cincin meterai yang diberikan kepada Haman akhirnya diberikan kepada Mordekai. Uiteindelijk de ring van de koning die aan Haman werd al eerder gegeven, is nou gegeven voor Mordecai. Semua kekayaan orang kedua di negeri itu diberikan kepada Mordekai. Alle rijkdom van de tweede belangrijkste persoon in de koninkrijk werd verplaatst naar Mordecai. Semua orang-orang yang bukan Yahudi pun takut dan mulai masuk ke dalam keyahudiannya dan mempercayai Allahnya. En mensen buiten de Joden waren geïnteresseerd door deze situatie. En ze begonnen God van Mordecai te geloven. Dia memiliki otoritas untuk menulis dan minta apa saja atas nama raja untuk diberikan kepada semua orang yang dia inginkan. Hij krijgt autoriteit om alles op de brief te leggen. Alles wat hij wil voor zijn volk. Alles wat hij vraagt werd gegeven. Kekuasaannya menjadi bertambah-tambah. Dia dihormati oleh semua orang dan pejabat-pejabat dalam negeri. Zijn macht was groter en groter geworden. En zij, dus Mordecai, werd gewoon een geweldige persoon. En iedereen bewondert hem. Pembesar daerah, pejabat kerajaan, semuanya tunduk dan takut kepadanya. Dus alle leider geeft respect. En heeft respect, ja, angst, maar in positieve manier voor Mordecai. Hari kemenangannya menjadi hari sejarah selama-lamanya bagi bangsanya. De dag van zijn overwinning is een geweldige geschiedenis geworden voor zijn volk. Dia disanjung tinggi-tinggi karena dia mengikhtiarkan keselamatan bangsanya. Hij werd verhoogd omdat hij heeft zijn leven gegeven voor de redding van zijn volk. Dan di dalam Ester 10 ayat 1 sampai 2 mengatakan. Esther 10, 1 en 2. Bahwa dia ini kisah gagah perkasanya ditulis dalam sejarah raja-raja. Ik lees. Koning Ahasveros legde zowel het vasteland als de eilanden voor de kust belasting op. Al zijn machtige daden en krijgsverrichtingen zijn opgetekend in de kronieken van de koningen van Medië en Perzië. Evenals alle bijzonderheden over de hoge positie die hij Mordecai had gegeven. Walaupun dia bukan raja, walaupun dia bukan keturunan raja-raja, dia bukan dari Media dan Persia, tetapi rupanya perbuatan yang dia lakukan sejajar dengan perbuatan raja-raja. Ondanks dat hij zelf geen koning is, ondanks dat hij geen nakomelingen of het bloed heeft als koninklijke familie, maar blijkt dat zijn daad gepaard is met de daad van een koning. Daarom krijgt hij zoveel respect van Perzië, van zoveel landen. Karena apa? Waarom? Stand alone. Stand alone. Dat was de reden. Malam hari ini saya tidak hanya bicara kepada saudara, tapi saya bicara kepada diriku sendiri. Ik wil niet alleen praten tot jullie allen, maar ik praat tegen mijzelf. Malam hari ini saya minta kita akan berdoa bersama-sama dengan kuat. Deze avond wil ik graag samen, dat wij samen gaan bidden. Kita semua akan dihadapkan dengan hari-hari yang tidak mudah. Waarom? De slechte dagen komen. Ze zijn onderweg naar ons toe. Kejahatan semakin meningkat. Kwade dingen zullen alleen maar vermenigvuldigen. Ujian ada di mana-mana. De toetsen zijn overal. En bagaimana kita menghadapi situasi-situasi yang mengkompromikan nyawa kita. En hoe
moeten wij staan voor deze situaties. Kita bisa memilih antara kita kompromi dan kita tidak jadi apa-apa dan kita jadi budaknya iblis. Wij kunnen kiezen om compromis te sluiten en de slaaf worden van de vijand. Atau kita stand alone dan kita menjadi saksi dari Tuhan kita yang hidup. Of wij kiezen om alleen te staan en een getuigenwoord voor de hemel. Itu diserahkan kepada tangan saudara En masing-masing. die keuze ligt in onze handen. Keputusan-keputusan yang tidak akan mudah pemecahannya. De beslissing die niet makkelijk zal zijn. Tetapi percayalah bahwa Tuhan akan selalu berjaga-jaga dan ada di sana saat saudara stand alone. Maar geloof dat God over ons waakt op het moment dat jij voor hem kiest. Ondanks dat je alleen moet staan. Kita harus berani berkata, if I perish, I perish. Dan moeten wij zeggen, als ik toch dood moet gaan voor deze keuze, dan ga ik dood. Syarat menjadi murid apa? Eis om discipel te worden is jezelf Murid-murid. Itu dia. Malam hari ini jezelf verloochenen. kita minta Roh Kudus agar firman ini menetap dalam hati kita. Deze avond vragen wij Heilige Geest om het woord in onze hart te planten. Karena saat saudara mulai mengikatkan diri kepada Tuhan untuk menjadi murid-murid Dia, Op het moment dat wij een verbond maken om discipel te zijn van de hemel. iblis akan marah sekali dan menuntut saudara untuk bagaimana caranya supaya saudara jatuh. De vijand zal van alles proberen om jou te laten vallen. Tetapi jangan takut. Maar wees niet bang. Jikalau saudara harus kehilangan nyawa, jangan takut. Zelf als u uw ziel moet verliezen. Saudara tidak akan mati. U zal niet doodgaan. Sekalipun harinya tinggal besok. Zelf dat kost maar nog een dag. Sekalipun apinya semakin dipanaskan lagi. Zelf het vuur wordt meer gemaakt. Sekalipun semua pejabat-pejabat dikumpulkan untuk menyerang saudara. Zelf alle rijders worden verzameld om jou eigenlijk te laten vallen. Bahkan presiden sudah turun tangan untuk mau siap membunuh saudara. Zelf misschien de koning of de president is al daar om jou te vermoorden. Tapi ada seorang yang lebih dari semuanya. Maar er is iemand die meer is dan wie dan ook. Dia yang berkuasa atas segala nama-nama, segala pemerintah dan penguasa-penguasa di Hij dunia. heeft macht over alle namen van alle leiders en van welke dan ook hier op de aarde. Hiduplah dan berdiri bagi dia. Leef en sta alleen voor hem. Tuhan Yesus memberkati. God zegen. Saya serahkan Haleluya. kepada Pastor Rio.